Organizasaun Não-Governamentál, ONG Belun kontinua realiza enkontru ho autoridade lokál postu administrativu Dom Aleixo, Dili. Sorumutu ne'e realiza iha sede suku Bebonuk, Dili, tersa-feira, loron 27 fulan Setembru tinan ne'e. Autoridade lokál sira ne'ebé partisipa sorumutu ne'e mai husi suku hitu, kompostu husi suku Bebonuk, Kumoro, Fatuhada, Kampung Alor, Manleuana, Madohi no suku Bairru Pité. Tuir Cecília Ribeiro Ximenes, koordenadór A3 Belun, objetivu husi sensibilizasaun ne'e atu fahe dadus ne'ebé durante ne'e Belun rekolla husi atividade monitorizasaun hahú fulan Maiu to'o Jullu tinan ne'e. Sensibilizasaun ba ohin ne'e, ninia objetivu maka oinsá Belun fahe dadus, tanba dadus ne'ebé mak durante ne'e Belun rekolla husi monitor sira ne'ebé maka iha. Entaun, dadus sira-ne'e ba fulan Maiu to'o Jullu nian. Entaun oinsá ami tenke mai aprezenta fila fali ba lideransa komunitária, ba OPS suku sira, no xefe aldeia sira, lori ba hanesan komandante sira, atu nune'e hatene katak dadus hira maka, insidente hira mak akontese iha Dom Aleixo ida-ne'e, iha munisípiu ida-ne'e. Parese husi insidente ida-ne'e, mungkin oinsá sira bele halo asaun saida mak sira halo para halo prevensaun, ho ida-ne'e mak ami servisu hamutuk durante ne'e. Oke, dadus, númeru dadus ne'ebé, Númeru dadus ne'ebé mak ami Iya, iya, suku ne'e. La suku, ba Dom Aleixo, 46 hanesan ne'e. Ne'e kazu saida? Ne'e kazu barak liu maka primeiru kazu hanesan akontese hanesan kona-ba nia, depois kazu kona-ba rai nia, tuir kedas kazu violénsia doméstika. Entaun ida-ne'e kazu baibain ne'ebé mak akontese, entaun. Nia esplika, dadus ne'e Belun aprezenta ba lideransa komunitária, operasaun polísia suku no autoridade lokál sira, no hato'o ba komandante PNTL atu hatene dadus no insidente ne'ebé maka akontese iha postu administrativu Dom Aleixo, Dili. Iha sorin seluk, Serafim Machado, xefe suku Bebonuk hateten, liuhusi sorumutu ne'e, autoridade sira hatene informasaun kona-ba situasaun seguransa iha suku sira. Pozitivu loloos ne'e maka ohin ita atu fahe informasaun ba malu, kada suku, suku situasaun saida mak durante fulan hira akontese suku ida-idak. Entaun husi ne'e maka informasaun ida-ne'e bele rekolla hotu, ita bele hatene katak situasaun seguransa iha suku hitu iha postu Dom Aleixo. Ita bele hatene katak durante hahú husi fulan Jullu, Agostu, Setembru. Hanesan iha parte, ita bele haree ona informasaun hatene husi ita-nia segundu komandante Eskuadra PNTL postu Dom Aleixo ne'e katak situasaun atuál iha postu administrativu Dom Aleixo nia kazu krime relus, kazu violénsia doméstika sa'e maka'as. Tuir observasaun autoridade lokál, kazu krime iha postu Dom Aleixo komesa redús, entretantu kazu violénsia doméstika mak sa'e maka'as. Partisipa iha enkontru ne'e autoridade lokál, membru OPS husi suku sira no membru arte marsiais haat. Reportajen Epifania de Carvalho, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.